Pitong oras na biyahe, asin labi 20 minutong pagbaklay, ang chinagaan kang personahes kang ako Bicol Party List nga ni maabot ang barangay buang sa Banwa ni Bakakay Albay. Sabado, Marso 9 kang bisitaon kang partido ang lugar, nga ni personal na mahiling ang kamugtakan kang 10 anyos na si Charles Angel Ebuenga, na 10 taon naman ang pigpapasakitan kang kamatayan kaining cerebral palsy. Residente kang barangay Bilbao, Rapu-Rapu Albay, sina Charles Angel. Alagad para mentras na nakikidagos sa harong kang sa iyang lola sa barangay Buang. Sigun kay Nanay Cristina, labi kadipisilan sa indang kamugtakan. Dara kang pagtios, dahil naman nito napapahiling sa doktor si Charles Angel. Grabe po kadipisil pero pag nahihiling ko po na okay ang kamugtakan kaini, maumaw na po ako kaan. Pag di po siya kamatian, pag okay po nahiling ko po nagkakawat siya, yun na po ito ang nagpapaugma sa kuya, lalo na kung dahil siyang hilang ta. Dati po kaya halos sige na sana kami kaining pabulong ta. Sige na sana po ang hilang niya. Mariray po ngunyan ta. Di na po nagpapara hilang-hilang. Ang ko na lang po pag tig-seizure siya. May mga beses na gusto man ni Nanay Cristina na may pa-share si Charles Angel. Alagad, mas napipermaini sa loob kang harong dara kang kawaran ng mga gamit na wheelchair. Idugang pa na may kagabata naman kaya si Charles Angel. Asin kung minsan, si sakit na si Nanay Cristina sa pag-ubo. Nagdadakula po siya. Arog na po kaini. Day ko po inanahiling na nagkawat. Makulugon pa sa sarong magurang na. So aki mo ito nagihigda. Tapos ibang aki ito nagkakawat. Sasaro ko na sa ng aki ang nagpapaugma sa muya. Tapos pag nahiling niya man po nagkakawat sa tugang niya, ugmahon man po ini. Ngani, dawa papaano, mabawasan ang gabat na pigdadara ni Nanay Cristina asin ka sa indang pamilya. May bit-bit na libreng wheelchair asin may iba-ibang pangregalo ang partido para kay Charles Angel. Ang kamugtakan ni Charles Angel na ipaabot sa kaaraman kang partido huli sa sarong concerned citizen na nagmamakulog sa pamilya asin daing pagduwa-duwa manapig akomodar kang ako Bicol Party List. Ako laon po ining tabang para sa kuya. Kung bakalon ko po kaya anday may kayang bakalon. Day po kami kaanki pang bakal. Saro man po na nagtitika po sana kami. Mientras tanto, naging posible ang wheelchair distribution na ini sa tabang kang Free Wheelchair Mission asin Children International Philippines na padagos asin aktibo nagtataon ng suporta sa tabang sa karahayang program kang ako Bicol Party List. Salamat po. Namaray sana po patuloy kamong magtabang sa mga arong mena, sa mga saradaysa ng tao. Para sa Baretang Tatak Bicol, Camille Archaga.